Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Lansankoncey Forum, Forum 1 aniŋ Forum 2. Ntolu le fintita ali kaŋ naŋ bii, meŋ keta bii teneŋo ti. Tubaabu kaloo tili 16 walla tili 17. N na miiroo ye meŋ dii n na, n bi naa wo le yitandi la. Meŋ keta Rams diyaamu ti. Kaatu niŋ i ye UDP, niŋ i ye a maa, i ye a bee le maa. UDP wo mu maabali le ti siyo bee kono. Kaatu sii wo sii niŋ i ye a miira, a bee be UDP kono le. Bari niŋ a tara Rams diyaamu fintita, a ko a ka UDP le kajafi. Aduŋ ŋa a miira a ye audiolu lamoyi le nuŋ, audiolu mennu fintita nuŋ. Biriŋ tuwo meŋ na Across Carpet a taata. UDP fintita le, alifaali fintita, i ko moo kana a maa. A maŋ ke executive member ti UDP kono fanaŋ. Bari niŋ a taata a fintita a taata, ali ŋa a bula jee, a ye taa ɲaameŋ, a ye taa wo ɲaama. Because a la right le mu pour ka patiyo ɲiŋ bula ka sahuŋ pati doo to, because wo le mu democracy ti. Bari Rams diyaamu, n si meŋ fo noo ma doroŋ, i ye Gambia taama le baŋ, i ye a loŋ muŋ ne be Gambia kono bii? N be i ɲininkaa la wo la foloo. Koleyaa meŋ be ɲiŋ bankoo kaŋ, fo i ye a kalama le baŋ, bari ŋa a miira ko i ye a kalamuta le. Kaatu oppositionolu be bataa meŋ kono ɲiŋ bankoo kaŋ, ite ye wo kalamuta le. Woto bataa meŋ be bankoo kaŋ, Rams diyaamu, i ye a kalamuta meŋ be keriŋ Gambia bankoo kaŋ. Kaatu a bataa maŋ kuŋ noo i jaatoo bala, fo i fintita noo pour ka loo ka a yitandi ko i sawunta NPP le, muŋ ne ye a tinna i be wo ke la. I lafita meŋ ne moo le soto noo bankoo kaŋ. Opposition yaa de, ate mu keloo le ti, keloo meŋ ye a loŋ ko a maŋ ke fitina kele ti. Bari i ka bankoo kele le pour ɲiŋ kamma a ye bula kayiroo kono, meŋ niŋ fitinoo maŋ kiliyaa. Yoo, niŋ a tara komi ite sawunta fanaŋ hani bii, meŋ ye i sawundi i ye wo loŋ ne. I foota palaasoolu la, i be nuŋ palaasoolu to, i keta ambassadeur ti, i bota jee, i naata i jindi. I wo kamfaatoo fintita, i muruta naŋ ka naa finti UDP kaŋ, ko ite lafita ka join UDP kono. Tumoo meŋ ne i jointa UDP kono, moolu be a kalama le, aduŋ ŋa a kalama le, aduŋ n maŋ ɲina fanaŋ. Waatoo meŋ i naata jee, i naata tumoo meŋ na fanaŋ, moo maŋ i danku. Ŋa i muta ko banku diŋo le mu i ti, i la ŋaniyoo ye meŋ dii i la, i ye wo le ke. Woto Rams diyaamu, niŋ a tara i fintita i taata, fata UDP la, i ye fata UDP la alifaalu la. Bankoo be ɲaameŋ, a be temboo meŋ to bii, a maŋ i faŋ kumpa kaatu i be wo bataa le kono. Bari meŋ ɲanta ke la bankoo kaŋ, a maŋ ke noo jee. Palaasoo meŋ i ɲanta a mara la, i maŋ a soto noo. Wo palaasoo la miiroo naata i dundi koteke pour ka muru, pour ka wo palaasoolu ɲini, pour i si wo soto. Bari niŋ i be palaasoo ɲini na, a samba niŋ tooɲaa la doroŋ. Bankoo la palaasoo, feŋ palaasoo, palaasi ye a muta ɲiŋ bankoo kaŋ, bankoo diŋolu la palaasoo, i be wo le soto la. Aduŋ banku diŋolu mu i ti, kaatu i keta naaroo ti ɲaa wo ɲaa, bari i wuluuta Gambia kono jaŋ ne. Hani niŋ a tara alifaalu naata, wo meeta ka ke duniyaa kono le. Bari n be meŋ fo la i ye doroŋ, i la diyaamoolu, i si i kaaɲaŋ baake, UDP maŋ ke kele ɲoo ti. N maŋ lafi ŋa finti i kaŋ, i la alifaa, i la koorewolu be jee le. Mennu ye a loŋ i be UDP kono, moo te kuma fo noo la, meŋ si ke kuma tambiriŋ ti. Aduŋ moo te nendiri fo la i ma fanaŋ, moo te soŋ na wo la. Bari ka i hakiloo bulandi doroŋ, bankoo be temboo meŋ to a maŋ ite kumpa, koleyaa meŋ be bankoo kaŋ a maŋ i kumpa. Kaatu wo koleyaa ye a tinna le, ite fanaŋ i maŋ sii noo, i maŋ loo noo, i bota patiyo ɲiŋ kono, i taata muru ka taa patiyo to, i si feŋ soto noo daameŋ. Wo le mu pati jumaa ti, wo le mu NPP kafoo ti. Wo daliiloo doroŋ ne ye a tinna i muruta ka taa ka palaasoo ɲini. fo si i consider noo Rashidiyya. Yoo, n muruta naŋ koteŋ. Seeku Umar Sabally, komi i ka soojaroo meŋ na kumoo fo. Nunto le mu, nunto soojaroo le mu. Bari saayiŋ a maŋ ke soojari ti. Ɲiŋ foloota, a naata Spain jaŋ ne jaŋ. N niŋ a bee saata i kiliŋ. Bari moo le mu a ti meŋ ye a loŋ ko, i ye a loŋ, billahi wallahi. Ala maŋ deemaa la doroŋ, niŋ i maŋ moo loŋ, wo le mu doroŋ. Bari ɲiŋ maŋ jari diyaamoo le faŋo la. A nene maŋ ɲiŋ diyaamu jamaa bee ke, a ye kayitoo ɲini. Because saayiŋ teŋ a be Portugal le. Bari kayitoo faŋo le te ɲiŋ bulu, tara dulaa le faŋo be, problemoo le be ɲiŋ bulu. Ɲiŋ mu ɲaamaatoo le ti. I ye a loŋ, ka mobayiloo soto ka diyaamu, meŋ diyaata i daa ye i be a fo la. Wo niŋ mu meŋ ti i maŋ kiliŋ. N ka ali ye ko, wallahi billahi, niŋ ali ye a loŋ meŋ be keriŋ. Adama Barrow la moo doolu, ali te wolu jaabi la. N maŋ a bee fo de, bari a la moo doolu, wolu be tubaabuduu ɲaameŋ, ali te i jaabi la. Ali te i jaabi la de. Because bari lombaliyaa le mu, so niŋ moo diyaamuta mobayiloo to, wo tooɲaa le mu, because Gambia la situation be ɲaameŋ. Ka ɲiŋ kuma siifaa fo, a si moo kijafara. Bari Mbemba Dramé ye a fo le, Mbemba Dramé France. Wo fanaŋ ye a fo le. Yoo, bari billahi. No. Niŋ i maŋ moo loŋ, i nene maŋ a je, i maŋ a kalaŋo loŋ. Wo le mu de, n ka a ye wo le mu de, tooɲaa, tooɲaa, tooɲaa. Haa, bari ɲiŋ maŋ tara soojariyaa la, wo meeta. Wo meeta, ɲiŋ be yankaŋ katoo le kono Europe. Wallahi. Wallahi. Bii teŋ, bii teŋ, a be Portugal le. Because ŋa a la kuwo ɲininkaa le. Bari mennu ye a fo n ye, baadiŋ joolaalu mennu ye a fo n ye, i ko bii teŋ a be Portugal le. Nunto a be Spain jaŋ. Bari a niŋ jankoolu, a niŋ a la moolu maŋ beŋ. I ye a loŋ ɲaamaatoo le. Ɲaamaatoo le. Bari i tundu, Gambia wo, i ye a loŋ niŋ i lafita diyaamoo wulindi la doroŋ, meŋ diyaata i daa, i ka wo le fo doroŋ. Wallahi billahi. Ɲiŋ maŋ ke NPP nkoo faŋo ti. A maŋ ke NPP nka ti de. No, bari billahi, wallahi, moo doolu. Wallahi, Ala maŋ deemaa la kiilaa horomoo to. Bari bituŋ duŋ, Gambia de, ntolu bee le denta Gambia la. Ali n bee ŋa kata doroŋ. Meŋ be Gambia samba la ɲaato, ŋa wo plan, meŋ be Gambiyankoolu la baluwo soonoyandi la, wo le importanta. Bari nte la miiroo to de, wo mu agriculture ti. So agriculture minister duŋ, a bee fisaata ate le ti, wallahi billahi. No, Gambia. Ala baraka, Ala baraka wo. So niŋ i ye wo ke, busundaŋolu mennu be tara la jee, busundaŋolu mennu be tara la jee, niŋ President Barrow si wo bee talaa, i si i la kampaaɲoo ke noo 2026. Itolu be candidateoo meŋ londi la, kaatu President Barrow nte. Bari President Barrow la, moolu la koroosiroo, hadamadiŋyaa miiroo, ate lafita Muhammadu Jah le choose la. A lafita Muhammadu Jah le choose la. Yoo, Muhammadu Jah, m maŋ a miira wo fanaŋ baadiŋolu maŋ ɲaŋ na soŋ na. Because President Barrow ye a tara Muhammadu Jah mu koditiyo le ti. M maŋ a miira Adama Barrow be Muhammadu Jah push la fo a ye problemoo dii a la sooma. M maŋ a miira Muhammadu Jah la moolu be soŋ na wo la. Niŋ ye a tara ntolu la Sabally Kundaa moo le mu, President Barrow ye a tara wo mu koditiyo ti, komi Muhammadu Jah be ɲaameŋ, niŋ a ko a be a dundi la politikoo kono, ntolu Sabally famililu be sii la le, n te soŋ na. Niŋ a maŋ n na kumoo moyi, wo lem, because bii moo taa nte moo ti. I niŋ moo si deŋ family kiliŋo la. Meŋ diyaata a ye, niŋ keebaa le mu, meŋ diyaata a ye a ka wo le ke. Wo be koyiriŋ moo bee ma le. Bari m maŋ a miira Muhammadu Jah fanaŋ niŋ a la moolu be soŋ na wo la. Because Barrow te loo la. Bari a be ɲiŋ ne kuwo to pour Muhammadu Jah ye loo. Wo le ye a tinna a be ɲiŋ kalawoo bee la. Because a maŋ possible, ite ye taa China, i maŋ bankoo la kumoo fo, fo ka businessman kiliŋ ne la kumoo fo China mansakundaa ye. I ye a loŋ wo jaakaloo warata baake, miiroo faŋo te wo taa noo la. Niŋ ye a tara ite maŋ lafi wo le push la pour ka wo londi. I ye a loŋ moolu ka a fo Demba Sabally wo fenkewo. No, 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 no. Adama Barrow te wo kuu to. Because Adama Barrow la politikoo tiɲaata le. Adama Barrow faŋo ye a la faŋ na politikoo tiɲaa. Biriŋ a ka a fo moolu ye, a diyaata ali ye, a kuyaata ali ye, nte be tara la jaŋ ne, a ye a la politikoo tiɲaa. Dembo by Force ye a la politikoo tiɲaa. Hamadou Ba ye a la politikoo tiɲaa. Demba Sabally ye a la politikoo tiɲaa. Aniŋ moo doolu mennu bota UDP ka kumoolu mennu fo Gambia bankoo kaŋ, m bee mu baa kiliŋ faa kiliŋ ne ti. So wo kamma la, baadiŋ Gambiyankoolu, ɲiŋ problemoo le be jee, niŋ wo nte kuraŋ juloo te Gambia NAWEC muta noo la fo labaŋo. Aduŋ niŋ i kontineeta teŋ, i maŋ kodoo joo, Senegali be a kuntu la le. Wo mu diyaakuyaa le ti. Because Senegali fanaŋ, i te Gambia so la kuraŋo la wo ɲaama meŋ maŋ ke i la bankoo ti. Hani, i be a joo la diyaakuyaa. Nuŋ to négocier meŋ ka ke jee Macky Sall niŋ Adama Barrow teema, wo saayiŋ Senegali mansakundaa tooɲaa niŋ tiliŋo le be wo to. Niŋ Gambiyankoolu maŋ a koyindi, Senegali mansakundaa mennu marata i la kuraŋ kuwolu la, wolu bi naa a bee koyindi la Gambiyankoolu ma le kiliŋ kiliŋ. M bee daa be tu la yeleliŋ. N si a fo m maŋ a miira ɲiŋ be keeriŋ. Aduŋ a tara wo le be keeriŋ. Bari Gambiyankoolu mansakundaa buka kuu koyindi Gambiya diŋolu ma. Wo le ye a tinna i la mansakundaa buka taa noo daa wo daa. Niikuyaa doroŋ. I ye kuu wo kuu ke niikuyaa doroŋ, niikuyaa doroŋ, niikuyaa doroŋ. Boy, wo to ali abaraka baake, ali niŋ ali baadimmaa le Ibrahima Sabally Spain, ali abaraka. Iyo, hani bii de nte le muruta naŋ, komi n ka meŋ fo doroŋ, ka a fo ko, i lafita wo le kodoo bee kasaara la. Baadiŋ Gambiyankoolu, ali a jiibee de, ali a jiibee de. Senegali ka kuraŋo waafi Gambiya ma. Misaali kamma, i ka a waafi Gambiya ma dalasi 3. Gambiyankoolu, Gambiya NAWEC, wolu ka kuraŋo waafi Gambiya diŋolu ma dalasi 18. Aduŋ kuraŋo ɲiŋ dontori kuu te jee, dontori kuu te jee de. Ka a fo i ye meŋ jani after i ye naa wo joo, hani. I ka gas power le saŋ. Wo gas power fanaŋ niŋ i ye wo saŋ, Gambiyankoolu, ali ali tuloo loo ɲiŋ to. Niŋ i ye gas power saŋ dalasi 200, wo dalasi 100, ŋa a sutuyandi, dalasi 100, i ka dalasi 70 le dii i la, i la gas power. Aduŋ niŋ i ye wo taa, i ye a loŋ i foota dalasi 13 la wo fanaŋ to. Wo niŋ itolu la profit ɲiŋ maŋ kiliŋ. Aduŋ ite bi taa wo le ke la i la gas fonko mita kono. Niŋ i ye wo use, niŋ a banta doroŋ i la kuraŋo ka faa le. Gambia bee be wo ɲaama. Itolu ka kuraŋo waafi wo le ɲaama. So juloo be muta noo la ɲaadii le? Ɲaadii, because Senegal ka a dii i la dalasi 3. Itolu ka a waafi Gambia ma dalasi 18. Be pare fanaŋ niŋ Gambiyankoo ye wo saŋ, i ka naa wo kuntu. Bayiri m bee le ŋa wo loŋ Gambia bankoo kaŋ. So niŋ i ye a tara tapaleeyaa te i kono, juloo be muta noo la ɲaadii le? Muŋ ne ye a tinna minisita te wo koyindi la moolu ma? Ɲiŋ le be keeriŋ, ɲiŋ le be keeriŋ, ɲiŋ le be keeriŋ, ɲiŋ le be keeriŋ. Wo le ye a tinna juloo ye m muta. I ye a loŋ hani i ye wo fo hakkilintaŋo ye faŋ a te soŋ na. Because dontori kuu nte ɲiŋ ti. Dontori kuu nte de. Be pare fanaŋ i ka a waafi i ma meŋ na, be pare niŋ i naata a saŋ, i ka kuŋo meŋ fanaŋ bondi i la kodoo to. Moo bee be kumboo la Gambia. So juloo be muta noo la ɲaadii le fo billion 1? Wo kuwo jaakaloo warata, hey. China be kodoo meŋ dii la i la, i be wo le kalawu kalawu kaŋ teŋ de, puru ka a ke campagne raŋo ti 2026. Because ntolu ŋa a loŋ ne, NPP be ɲaameŋ, itolu buka kodi soto noo i faŋ ye. I la mennu be Gambia wo, mennu be tubaabuduu wo, i maŋ ke komi UDP. UDP nkoolu, ntolu le faŋo ka n na buloo bula n na jifoo kono. Doolu talaa, doolu taransu. Ŋa kafu ɲoo ma, ŋa n na kampeeɲoo ke. Bari itolu be jikiriŋ one man party le mu NPP ti. Wo le mu Barrow ti. So feeroo te jee fo i ye ɲiŋ kalabanteyaa niŋ tapaleeyaa ke. China be kodoo meŋ dii la, niŋ i maŋ ɲiŋ tapaleeyaalu ke, i te kodoo soto noo la puru ka kampeeɲoo ke. So niŋ wo kodoo naata, I si a fo moolu ye, Gambiyankoolu ye, nte la miiroo to, i si a fo Gambiyankoolu ye, haa, Senegal la Senelec juloo meŋ be n na, ŋa wo le joo. Nka ali ye ɲiŋ moolu je ka taa ɲaameŋ de. Ali ye ɲiŋ moolu je ka taa ɲaameŋ de. A ka a tara wo kumoo wo taata le. Adama Barrow, i ye a loŋ ŋa ɲiŋ ne fo i ye, ti taa noo daa wo daa, i la mansakundaa ti taa noo daa wo daa, i la NPP ti taa noo daa wo daa. Because m bee le ŋa a loŋ, m bee le duŋ mu Gambiyankoo ti. Tribal kuwo be daameŋ, wo mu NPP le ti. Bayiriŋ a kuwolu koyita le fer. Dembo by force loota le, a ye meŋ fo ŋa a moyi le. A naata Gambia bee apologize, bari ate ye meŋ fo ŋa wo moyi le. Hamadou Ba ye meŋ fo Badibu, ko Mandinkoolu ka i faŋ ke ɲaadii le, ŋa wo fanaŋ moyi le, wo fanaŋ naata apologize la, i ye a loŋ. Ɲiŋ bee buka bankoo samba, ɲiŋ bee buka kuu ke noo. Adama Barrow, niŋ a tara bari ite moo la kumoo moyi la. Bari niŋ i maŋ bankoo sayindi noo, ka a fo i be loo la taa time, hani kana a miira i la baluwo kono. Hani kana a miira faŋo i la baluwo kono. Wallahi, a te ke la Gambia. A te ke la de. Duniyaa moo bee maŋ lafi meŋ na, ntolu te soŋ na wo la Gambia. Ŋa a loŋ wo le be Gambia, tooɲaa. Duniyaa bee maŋ lafi meŋ na, wo kuwo le ka taama Gambia. Wo le mu muŋ ti? Kurantayaa, jintayaa, lopitaani boorintayaa, silantayaa, wo bee le be Gambia, baluu koleyaa, wo bee le be Gambia. Wo buka ke duniyaa kono niŋ a maŋ ke Gambia ti, Adama Barrow la maraloo koto. Yoo bari, niŋ i naata kuwolu bee jiibee, Gambia la koleyaa ɲiŋ, a la kurantayaa ɲiŋ, a la ɲiŋ bee, m bee le, Gambia diŋo bee le be a kono. I mu UDP ti wo, i mu NPP ti wo, i mu NRP ti wo, i mu GDC ti wo, i mu Noto Coalition ti wo, i mu APRC ti wo. Because Sumaila Ceesay, i ye a loŋ parti te wo bulu. So, wo kamma la, m bee le denta wo tooroo la n na bankoo kaŋ, kurantayaa. Yoo bari niŋ i naata a jiibee komi UDP ka tapaleeyaa niŋ kalabanteeyaa meŋ bayi bankoo kaŋ, n ka tu la a fo la moolu ye luŋ wo luŋ, wo le be ɲiŋ kuwo to. I ye a loŋ ɲiŋ kuwo buka seneyandi ali ma. I buka seneyandi ali ma de. Gambiyankoolu ɲanta Adama Barrow mansakundaa loŋ na le. Ɲanta Adama Barrow mansakundaa loŋ na le saayiŋ de. N ko, China ye i so kodoo meŋ na, i ye a loŋ i maŋ a fo, bari i ka a dubul dabali ɲoo kono. I lafita wo le bee kasaara la. Hee, muŋ na ɲiŋ moolu, nte ŋa ɲiŋ moolu karaŋ ne fo ŋa i baŋ. Wallahi billahi. Ŋa i loŋ baake le, baake de. Yoo, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Olu Badibu number one. Yoo, ali niŋ ali baadimmaa le Ibrahima Sabally Spain. Yoo, m be mennu nooma teŋ, Karamo Njaay ye duusaanoo la mennu kiina, aniŋ Cheikh Umar Sabally Saba Tamba koto. Yoo, ka ali bee kontoŋ doroŋ, ka Gambiyankoo bee kontoŋ, musu kafuriŋ kee, dindiŋ keebaa. Ka UDP-nkoo bee kontoŋ, mennu be Gambia, mennu be Gambia ye banta. Ka i bee kontoŋ, ka duwaa bee siima a la jaata kendeyaa, arijee firiŋo. Ala maŋ bee sola a la. N na Gambia bankoo, Ala maŋ tanka la, Ala maŋ sutura la. Ala maŋ sola teebeŋ kambeŋo la puru ka Gambia samba ɲaato, kiilaa horomoo to, Allahumma saloo horomoo to. Yoo, diyaamoo be siyaariŋ, meŋ ye a loŋ ko, meŋ keta Ramsi ti jaabi maaloŋ Bansankoo ɲe. A ko a bota UDP, a taata NPP, a ko because UDP mu kara kiliŋ parti le ti. Komi n ka a fo UDP mu Mandinka partiyo ti, hani a ko kara kiliŋ partiyo le mu. I ye a loŋ niŋ Mandinkoo, a ko a mu Mandinkoolu ti de, bari a ka diyaamu Mandinkoolu le fanaŋ ye. Ate faŋo ye a loŋ ko a la wo nte tooɲaa ti. Ate faŋo faŋo ye wo loŋ. Yoo, bari bituŋ duŋ, a ye apologize audio dedaa la, a ye a kii Pa Modou Bojang ye. A ko a be UDP-nkoo bee apologize la, a be bee haka daani la. N ka a ye kumoo meŋ fo, a maŋ ɲaŋ na wo fo la, wo maŋ ke tooɲaa ti. So a be UDP bee haka daani la. Because ate ye buuɲaa meŋ soto UDP, fo a keta ambassador ti. A kana ɲiŋ kuma siifaa fo, ŋa a miira a faŋo sondomoo malta a faŋ ye. Ok. Because a taata kafoo meŋ to, palaasoo meŋ a be a ɲini kaŋ, i ye a loŋ minister palaasi fula le be dendiŋ, meŋ ye a loŋ ko maŋ moo soto. Aduŋ, minister palaasi doo be jee, jamaa jamaa ka musoolu le ke jee. I ye a loŋ Gambia ali keta ɲaa wo ɲaa ɲaama, ali be finti la le. Gambia ntolu UDP de, ntolu lafita tooɲaa niŋ tiliŋo, lafita wo le la n na bankoo kaŋ. Bari moo wo moo ye a loŋ ko be fansunkuŋ kiliŋ nafaa le nooma, wo te mee noo la UDP. Because UDP maŋ ke tapalee party ti. Bari i maŋ a je a faŋo ye kumoo meŋ fo, a faŋo muruta naŋ, a ka a faŋ jaabi. Because a ye kumoo meŋ fo, a faŋo ye a loŋ ko tooɲaa nte. N ko, ka kuma tilimbaloo fo, moo bee le ye wo noo. Ala maŋ bee so la maloo la. Ala maŋ bee so la maloo la. I ye a loŋ niŋ i ka malu, kuma be kuma to, i buka wo fo. Niŋ i ka malu, kuma be kuma to, i maarii buka wo fo. Surtout yulu bankoo kaŋ. I ye a loŋ ka a fo ko n be kumoo fo la le, after ŋa naa a fo n be moolu apologize la le, n be moolu haka daani la. Hani wo kumoo taata le. Ntolu faamata diyaamoo ke la, bari nte si meŋ fo noo doroŋ, ɲiŋ bankoo kaŋ n bee le denta a la. Moo wo moo lafita party wo party la, niŋ i ye a loŋ i si taa noo jee, kasita jee, hani nte meŋ faŋ filita. N be conditiono meŋ to, Ramdiya, i maŋ wo loŋ. Aduŋ ite fanaŋ be meŋ to, m maŋ a loŋ, bari n sobita a la. Kaatu ŋa a loŋ ite mu karannaa le ti, i suulata palaasoo la, meŋ ye a loŋ ko ite si finti noo, i la baluuɲaa si sooneyaa i bulu. Ntolu la baluuɲaa hani a maŋ sooneyaa, bari n be Ala le kooma, n be Mansoo kooma, wo le ka n balundi. Aniŋ dankeneyaa kaŋ, aniŋ foroyaa niŋ tooɲaa fo kaŋ. Wo le ka n fintindi noo pour que ŋa n faŋ, ŋa bankoo kanu, ŋa bula bankoo la suudoolu nooma. Karte fayoo daa ka naa le, bituŋ Ala le taa mu a la kiitiyo ti, ate le ka kiitiyo tee fanaŋ. Ate le ka bataatoo fanaŋ, ate le ka kayiroo jindi a kaŋ. Tumoo doo ite la boroo faŋo, i la bo UDP kono, a si naa ke noo UDP ye kayiroo ti. A si ke noo kayiroo ti, bari i ka diyaamu mennu ye, wolu bee mu Gambia diŋolu le ti. Ite buka diyaamu itolu la bataa la de, ite ka diyaamu ite la interestoo la, ite ɲaŋ na meŋ soto la. Bari bataa meŋ be laariŋ UDP-nkoolu kaŋ, aniŋ bataa meŋ be laariŋ banku diŋolu kaŋ, aniŋ bataa meŋ be laariŋ siyolu kaŋ, ite maŋ tara wo nooma, ite be meŋ nooma doroŋ, ite be palaasoo ɲini kaŋ i si kuma fo. Kumoo meŋ si a tinna i si i muta noo bulu 12 la ka i samba, bari wo party façon maa fanaŋ ti. Tumoo doo bi jee, i la ɲiŋ kumakaŋo, i ye meŋ fo teŋ, i si jiibee, i ko ŋa palaasoo dii a la nuŋ, n naata a taa bulu, a bota palaasoo to, a te jee koteke. Walla Yaya Jammeh palaasoo dii i la, i naata ate bulu, i te palaasoo to koteke. Woto ali ŋa a consider ŋa a bondi palaasoo to. Bari niŋ i ye i samba, ite niŋ i la karte kesoolu taata. I la wo karte kese kiliŋo, a si ke noo, niŋ wo karte fayoo faŋo siita, bari karte te fayi la diaspora. Niŋ i naata i samba diaspora, a munta NPP, fo ite la karteo la le. Fo ite la karteo la, sila ite ka meŋ ɲini, ite ye wo soto le, a be ite buloo kono. Bari sila NPP, i be a faasaa la daakolomoo doroŋ ne la, aniŋ ka bankoo moolu dundi ɲoo kono, ka bankoo moolu ke fayi ɲoo kaŋ, siyolu fayi ɲoo kaŋ. A si a tara ite be meŋ ɲinoo kaŋ, i ye wo soto le, i si ite hakkiloo la baake. Ali si miiroo soto, ali la karaŋo londoo, n ka a jiibee ɲaa wo ɲaa, n buka a suutee noo, because palaasoo ka a tinna. Ali ka bambu londoo kooma. Ali ka londoo fintindi, a ye a tara a te ali bulu. Woto ali si miiroo dii baake, ali faa le mu ali ti, musoo le mu i ti. Musoo duŋ ka kumoo doo be faamaa, a buka ɲiiɲaa, bayiri musoolu wolu le mu ntolu baalu ti. Wolu le ka mansa wuluu, wolu le ka dinkendoolu bee wuluu, wolu le ka banku dinkendoo fanaŋ wuluu, wolu le ka family fanaŋ wuluu. Woto m be i tentu la baake, m be i yitandi la le ko kumoolu mennu ka bo daa, niŋ i si muŋ noo, i ye banku diŋolu boloo seyi, i ye siyolu bee boloo seyi, i ye UDP boloo seyi, a si ke i bulu kuu kende baa ti, Kaatu ŋa si naa ke noo mansoo la deemaaroo kaŋ, i be suulariŋ palaasoo la, Ala si naa wo dii noo le i la. So niŋ i maŋ naa wo soto, i si a je discourage, a lafaata i kaŋ koteke. A si naa ke gulu maloo ti, a si naa ke gulu suunoo ti. Bari wolu be moo ɲinoo la, koleyaa meŋ be bankoo kaŋ, ite faŋ te finti la, i ye a loŋ ne, bari i te a fo la. Because of ite be palaasi ɲinoo la, i te soŋ na ka a fintindi ka a fo bankoo diŋolu ye. Bari ɲiŋ kamma doroŋ, i kana a fo la wo palaasoo la. Bari NPP mansakundaa be looriŋ temboo meŋ to bii, a maŋ moo kumpa, duniyaa bee le ye a loŋ. Duniyaa bee le ye a loŋ, mennu ka i la kodoo dii, aniŋ mennu ka faasaaroo dii Gambia diŋolu la, wolu ye a loŋ tooroo meŋ be banku diŋolu kaŋ. Aniŋ banku diŋolu, niŋ i ye a je bee be bori la, saayiŋ, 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 ɲiŋ tili naanoo kono, Gambia diŋo moo 60 niŋ feŋ, moo 60 ɲoo bee faata. I maŋ faa feŋ to puru ɲiŋ trouble ka finti bankoo kaŋ dookuntaŋyaa kono. I la wo fintoo kono, i bulata kuluŋo la ka taa, i naata kuluŋo naata boyi, moo 64 ne be jee, naanoo doroŋ ne fintita. Ɲiŋ moo 60 meŋ be jee, wo bee tambita, aduŋ feŋ maŋ wo saabu fo bankoo la koleyaa, wo le ka i fintindi, puru i si i la wuluulaalu si faasaa noo, i la baluwo si sooneyaa noo ɲaameŋ. Bari alitolu buka wo to jee. Alitolu la kuŋ kiliŋ palaasoo, ali ka wo le je, ali be meŋ soto noo la puru ali la baluwo ɲiiɲaa. I ye kare buloo wulindi ali fanaŋ ye, moto ɲimmaalu dii ali la, i ye palaasi kendoolu dii ali la. Ali ye wuli, ali ye a fo ko mansakundaa beteyaata, mansakundaa beteyaata, a tara koleyaa meŋ bankoo kaŋ, i te wo loŋ, wo le ye i borindi fo taata i muta wo mansa kaŋ. Bari i si soto ke noo wo le bulu foloo, i maŋ ɲiŋ doo loŋ fo a be moo la, duutoo meŋ dinta fo a pareeta, fo a be moo la, fo a te moo la, wo be kumpoo to, i korontuta duutoo la moo koto. I ye duutoo fili jee, i ye duuta diŋolu fili jee, i taata, i ko i bi taa, duuta moorinoolu be daamiŋ, i bi taa wolu to. Niŋ a ye a tara tonsoolu ye wo fanaŋ domo kooma, sila i te i kumuta. Meŋ ɲaŋ na moo la, niŋ wo naata moo, ite daa te tara noo la jee koteke. Woto n si ɲiŋ fayi ali kaŋ, ali niŋ moolu ka be ɲoo la, wolu kalamuta baake le. N si kumoolu fo ali ye meŋ koyita lew, a si a tara nentiri te a koto, kacafiri te a kono. I jikoo ye meŋ sambaraŋ doroŋ, n be wo le yitandi la le ka a fo ite faŋo ma, puru ite faŋo ye a loŋ muŋ ne be keeriŋ. Woto n be daŋ na le jaŋ ne, n be ali tentu la baake, Gambia diŋo bee. N faama te diyaamoo ke la, bari Rams diyaam, a la ɲiŋ kumakaŋo wo le n fintinta n to puru ka jansari ka kuwo la, Dibba ye meŋ fo, n bulata wo le nooma puru ka a yitandi. Meŋ be keeriŋ Gambia diŋo bee si a loŋ. Ala baraka baake, Professor Sanyang, wo le kumakaŋo doo samba naŋ ka a yitandi banku diŋolu la, ka jaabiroo ke Ramsi Diyaam la kumakaŋo la, a ye meŋ fintindi, a maŋ horomoo niŋ buuɲaa dii noo UDP la, a maŋ horomoo niŋ buuɲaa dii noo banku diŋolu la, ate la palaasoo doroŋ, a lafita horomoo niŋ buuɲaa samba la wo le kaŋ. Woto n si finti n si a fo a ye ko, Alamaa mantaa beŋ niŋ i ye, a si ke noo i si bula bad luckoo fanaŋ kono, i te a soto noo la fo janniŋ ka ate fo ite ma. Ala baraka baake, Ala baraka. UDP de, patiyo le mu meŋ ye a loŋ ko a garantita baake. Aduŋ patiyo le mu meŋ ye a loŋ ko moolu lafita a la fanaŋ baake, siyo bee le lafita a la. Aduŋ ɲaatonkoo meŋ fanaŋ ŋa a tonboŋ, bataa meŋ keta a la ɲiŋ bankoo kaŋ, a maŋ ite kumpa, i be a bee kalama le, feŋ wo feŋ maŋ i kumpa jee. Aduŋ kate, mansa tomboŋ meŋ keta nuŋ 2016, niŋ i ye a je a keta, Ala taa fo la UDP la candidateoo wo le loota. Hani ŋa tara a resignta a faŋ ye ne puru ka taa coalitionoo ɲiŋ to. Bari a la loo foloo, niŋ i ye a je a be taa noo coalitionoo kono, UDP wo le ye a tomboŋ nuŋ ka a ke i la flag bearer ti. Waatoo, due to the circumstances, waatoo wo le muta nuŋ. Mennu ɲaŋ na tomboŋ ne maŋ soto noo. Waatoo i bee be buloo kono, Yaya Jammeh ye i bee muta. I te feŋ batu kaŋ nuŋ puru ka i kalafili nuŋ, ka i faa, wo le be keeriŋ. So, woto niŋ a tara ite faŋo ye hakiloo bulandi wo kaŋ to, i si a loŋ ko UDP mu foro patiyo le ti. Bari UDP maŋ ke jamfaa patii ti. Bari UDP maŋ ke siifatanfasi patii ti. Kuruŋolu mennu ye a loŋ ko i be kuruɲaa la doroŋ, tiɲaaroo meŋ be keeriŋ bankoo kono, i lafita i ye daa bula jee. N maŋ a fo wo moo le mu wo ti. Bari bii palaasoo be suulariŋ wolu la. So palaasoo duŋ niŋ i be a nooma la, a nooma niŋ tooɲaa la, i si a je niŋ i tarata jee fanaŋ, i si tara nuŋ tooɲaa kono. Niŋ i ye palaasoo mara fanaŋ, moolu si i buuɲaa kaŋ, i ye i horomaa kaŋ. Surtout ite mu musoo le ti, musoo ɲoo sabaɲooyaa faŋo, ntolu maŋ lafi a la fereŋ. Because musoo a ye ɲantoo le soto bankoo kaŋ, moo ɲaŋ na meŋ dii la i la. Wo ɲantoo meŋ ka sika ka a dii i la, wo ɲantoo hani bii wo be looriŋ ne UDP bulu. Woto kumoo doo bi jee, niŋ i be a fo la i si a miira i ye a jiibee, kaatu niŋ i ye ite faŋo jiibee, Gambia ko meŋ be bankoo kaŋ, ite te feŋ fo noo la jee, kaatu ite maŋ bankoo round, i maŋ a loŋ muŋ ne be jee, i maŋ a loŋ muŋ ne ka taama jee, i maŋ a loŋ fo konkoo be moolu la, fo duŋ konkoo te moolu la, fo bataa be moolu la, fo bataa te moolu la, ite maŋ feŋ wo feŋ loŋ jee. Ite bii ite suulata meŋ na doroŋ, palaasoo lafita wo le mara la, puru i la baluuɲaa si sooneeyaa. Woto ŋa a loŋ ko koleyaa meŋ be bankoo kaŋ, a maŋ ite faŋo kaari, i bulata a kono le. Fo ka a tinna faŋ i pisaalita, i naata cross carpet koteke. I ko i bi taa NPP. Partiyolu bi jaŋ ne, mennu ye a loŋ ko meŋ maŋ ke UDP ti. Parti jamaalu bi jaŋ mennu ye a loŋ ko i si taa noo jee, bari muŋ ne ye NPP choose? Kaatu i ye a loŋ right now, itolu le be mansakundaa kono, mansakundaa be itolu le buloo kono. Woto ite si finti noo le, hani bii, i ye wo palaasoo meŋ i foota a la, i maŋ a soto nuŋ, i naata wo kamfaa ye i samba ka naa UDP, silaŋ hani bii i naata i faŋ jiibee koteke ko m batiŋ si muru noo le, ŋa taa palaasoo ɲiŋ ɲini, m be a ɲini na muŋ ne kamma, a si ke tooɲaa ti, i si bula tooɲaa nooma. Wo le ka palaasoo siimaayandi moo buloo kono. Aduŋ niŋ a tara i karanta fanaŋ, londoo be i bulu, i ɲaŋ na miiroo soto la baake, i ye i faŋ konti bo. I ye a loŋ ne ko mansa ka naa le, mansa ka taa, aduŋ ite bi jaŋ ne. Kaatu Yaya Jammeh bi jaŋ ne, wo taata, Adama Barrow naata, a fanaŋ bi taa le. Bituŋ a bi taa luŋ meŋ na, a te koyi la nte ma, aduŋ a te koyi la ite fanaŋ ma. Aduŋ tumoo doo bi jee jikoo ka tiɲaa noo le, i be jikiriŋ waatoo meŋ na puru ka jikoo ɲiŋ soto. Woto ite i ye sinfaa ɲaa meŋ taa, i la sinfaa ɲaa maŋ laa garantita de. Kaatu m be daamiŋ saayiŋ m be soora jawu baalu to, ka ite faŋo fele a sutiyaata naŋ. Niŋ a si ke noo i ye palaasoo soto, a si ke noo i te palaasoo soto noo la. So tumoo doo bi jee, niŋ i maŋ naa palaasoo soto koteke, i ye a wuli meŋ kamma puru palaasoo, i maŋ naa wo soto. I be a je la ko a be miiroo siyandi la i kuŋo kono koteke puru ka muru, i ye i faŋ konti bo puru ka muru koteke UDP. Bari niŋ a tara i lafita puru ka muru koteke UDP, fo UDP le bi naa mansayaa la baŋ, fo duŋ parti doo le bi naa mansayaa la, hani bii a be nte kumpoo to, a be ite fanaŋ kumpoo to. Bari bituŋ Ala le ye a loŋ, Ala le seedeyaata kuwo bee la, wo le ka kuwo bee konti bo. So niŋ misaali fee koteke UDP naata mansayaa koteke, ite duŋ i be daamiŋ, i be partiyo meŋ, i taata kato, i taata feŋ ɲinoo la jee. Ala maŋ naa wo sooneeyandi i bulu, UDP naata ke mansoo ti, i naata mansayaa soto UDP kono. Meŋ keta Lawyer Ousainou Numukunda Darboe ti, niŋ a naata mansayaa, i si ke noo koteke, i si muru noo le koteke. Bari Gambia diŋo palaasoo la kuwo ye a tinna i maŋ feereyaa feŋ wo feŋ. Ali si hakatu. Palaasoo ka a tinna Gambia diŋo buka foroyaa noo, surtout a karanna. Niŋ a foota palaasoo la, a ka a faŋ je juuna le, juuna, juuna, juuna.